samdo jaro naro baitisa kaitoni ko kono share khaine mo songo oko hunke sini borok do pha wo sungjak bai sini busagugo nangjak abo aike sing oko matisa share oko hunke mathai beren dok batang si tham tham aro sawo kaitoni hapani bagi sarang wan sugradi abo yulo nano rojak bai rene hiabo sum nukja kha sini borok sini sagna sini saman sugra wo kaitoni ko lokol tonwe bono pogoi hani bagi sinti wo ko kai thangka bono pogoi thang bagi sing bono nini ko khane bagi sinti tolo kalakja logan bagi sang abung me sing da parak sai nang ma ke sini deba khas sai nang ma ke sing tolo kalakja ani sing kokok mathai beren dok badang igi thang sujak tongo ani okong ni bising tingaron kaisa message sana mo chongo kaitoni bagi sarang wan sogaradi kaitoni haponi bagi haike nano rozang nai manabo kubui ko bini bagi wan sogaradi kaitoni kono sarang khagledi botama saka ani bagi noro kaitoni kono sarang khajanke dorong de bag rozang mane singkini buni boro be saroda tongmani buni how to me be saroda tongmani abuni jani san yomne ne ke kaitoni haponi sarna parna and that's it joror ni san joror kaitoni ko kai no